Bienveni dan zot lemision Lavi Zoli an XXL. Alor, azordi, nou pou ena enn emision vreman tre spesial, donk, pour la Noël. Et on va faire plaisir à une femme courageuse, une femme battante, une femme qui se bat justement pour les femmes rondes également, mais aussi pour sa cause à elle, et une cause bien spéciale. Donc, on va lui permettre de passer une magnifique journée. Tout d'abord, nou pou konn so zistwar et lui, et donc permettre de se faire chouchouter avec notre petite équipe. Et c'est pour tout de suite. Alors, mo ti pe dir zot enn tipe pli to qu'aujourd'hui, notre émission sera un peu spéciale. Donc, une émission spéciale Noël pour rencontrer une femme spéciale. Nou pou fer li osi une toute petite surprise et c'est Floraline. Alors, Floraline, tout d'abord, merci ki to'nn akord nou ce temps précieux pour toi, mais également nou pou découvert twa e nou pou fer twa une petite surprise. Alors, c'est Floraline ou to ena enn lot prenom osi, non? Méline. Méline. Alors, qu'est-ce que tu préfères, nou, Floraline ou Méline? Méline. Méline. Mo panse ki zot tou konn li, donk tous les fans de Rodrigues et de Maurice également konn Méline. Ben, Méline ki pe akord nou ce petit moment de bonheur avec elle, pou li rakont nou so listwar, parce que c'est une femme qui a une histoire derrière, et enn zoli zistwar, mais aussi de combattante. Alors, Méline, enn zoli ronn, ki nous vient tout spécialement de Rodrigues, n'est-ce pas? Oui, bien sûr. Et Méline, dir mwa, ki to fer dan lavi? Ben, tout d'abord, mo ti a remersie twa pou sa privilez ki to'nn akord mwa zordi pou dan to lemision. Ben, sinon, mo enn stilis e koutirier. Wi. Dakor. E mo ena enn zanfan, li ankor pe etidie, li fek fini konpoz Form 5. Ah, mais c'est super. Wi. Kouma li apele? Li apel Eldi. Ah, mo panse Eldi pou bien kontan trouv so mama zordi a la tele. Wi, bien sir. Alors, dir mwa, to stilis e koutirier, donk, a Rodrigues. Wi, mo stilis e koutirier a Rodrigues. E mo bien koni a Moris osi, e mo ena boukou klian a Moris osi. C'est vrai. Comme à Rodrigues, oui. D'accord. Et si nous parle de toi, donc, tu es une belle ronde, eski to ti touzour osi ronn kan to ti un peu plus jeune? Non, pa vreman. Mo ti bien mins, etan mo ti zenn. Me apre, kan mo'nn malad, apre, mo'nn pran bann medikaman ki'nn grosi, koumsa, wi. Dakor. Eski to'nn konplexe par rapor avek sa priz de pwa la? Ben, pa vreman konplexe, parski mo dir koumsa la, be, li'nn arive, pa pou kapav fer nanye. Me se zis ki le sousi, kan enn fwa mo'nn al magazin, mo ti pe rod enn kado pou enn kamarad, me kan mo'nn rant dan magazin, be, inn pa'nn bien akeyir mwa, me se sa larezon ki mo'nn anvi, kouma dir, ed bann ronn parey kouma mwa. Wi. E se ti enn magazin a Moris ou a Rodrigues? Non, se ti enn magazin a Moris e a Rodrigues, se lamem. Parey mem, me kan ou rantre, kouma regard ou, nek dir ou, ayo, pena pou ou groser, me a enn ton bien pa zanti, pa akeyant. Me boukou bann kamarad osi, kan zot inn dir, kan zot trouv mo port mo bann vetman bien, ben apre mo dir, be poukwa pa mo pa ed lezot osi? Ena boukou bann dimoun ki konplexe. Dakor. Me a se moman la, kan zot vinn kot mwa, mo mem rod zot tisi, mo mem kre zot lamod ki pou ale avek zot, e mem mo konsey zot. Ena sertenn osi ki mo pa makiyez, ki kan pou al maryaz, zot vini, mo makiy zot, mo kwaf zot osi. Eh ben, mais avant ki nou ariv sur vraiment ton métier, ce ki to fer, et raconte-nous, eski, bon, mis à part cette mésaventure, donc, sa commentaire un peu désobligeante de la vendeuse dans le magasin, eski par contre, autour de toi, l'entourage, eski zot inn deza dir twa, pas twa bann remark par rapor avek to groser? Wi, ena boukou, me ena bien blesan. Bien blesan, pe par kont, ena dir, kantite manze to manze, twa, konpran? Ena dir, be to vinn gra. Ena dir, to koumadir enn gro vas. Me sa, li bien blesan, parski di moman ki li bien blesan, me ena ki mo pa pran sa kont, parski di moman mo dir koumsa la, mo mem pe travay pou nouri mwa, personn pa pe nouri mwa. Konpran? Be bann komanter, seki dir, kouma dir sa koze la, dilo lor bred sonz. Be sa li glise, li ale, parski mo santi mwa bien dan mo lapo. Wi. Mo abiye, mo pena okenn konpleksite, an fin de kont. E inn arive, personelman, donk pou twa, inn arive enn fwa, enn zour, to'nn dir to mem, to bizin koumans enn rezim. Eski to'nn fer enn rezim? Ben wi. Wi, mo'nn deza, parski mo soufer boukou mo kolonn vertebral, parski mo travay boukou. Me kan medsin dir mwa koumsa la, mo bizin bes mo pwa, parski mo kolonn vertebral, mo soufer mo kolonn vertebral, bes mo pwa par rapor a sa. Me wi, mo'nn deza eseye. E ki ti le rezilta? Me le rezilta, perdi 8 kilo, 10 kilo. Me apre, sa remont an fles, parski le problem, mo fer spor. Me apre, kan ou ena enn zanfan, ou tousel, me mo'nn aret fer spor, mo'nn prefer travay koumsi pou mo zanfan arive. Me se sa larezon kan ou aret spor, ou pa fer spor. Vwala. E travay tro boukou, kan ou travay tro boukou, ou pa resi dormi, sa osi fer ou grosi. Se pa zis lanouritir, kouma ena sertin dimoun dir, me kan ou pa ase dormi, mwa, mo pa ase dormi, se vre. Ena bann sakrifis ki to'nn bizin fer, Méline, pou to tifi sirtou. Wi. Enorm sakrifis mo'nn fer, parski, kouma nou dir sa, seki andan, pa trouve andeor. Mo'nn koumans lakoutir, se enn long istwar ankor. Me alepok, koumsi, kan mo'nn fini fer mo CPE, mo papa pa'nn oule pou anvway kolez. Dir tifi pa anvway kolez, pou al fer move dan kolez. Me a se moman la, be, mo'nn anvi aprann toultan, mo ti kontan koud, mo ti kontan get mo mama koud. Me a laz de 10 an, me mo mama ti'nn sorti, me ti deza ena enn bout tisi, enn morso tisi. Me mo'nn esey koud enn ti zip, enn ti zip kourt, me ti ena enn long fermtir roz, 50 santimet. Me mo pa'nn kone kouma bizin met, mo'nn met lafermtir bien, me mo ti'nn koud enn zip, liver, mo rapel sa, liver. Mo'nn met fermtir roz la depi anwo ziska anba. Be mo pa'nn kone si pou bizin pou aret li la. Kan mo mama inn vini, inn dir mwa li bon, be kan mama pa la, inn vol masinn, inn koud. Lerla li'nn explik mwa, mem fermtir la long, ki nou kapav met li kourt. Dakor. Me 10 an, pa'nn aprann nanye, gagn enn ti zip, sizo inn taye, me mo'nn bien fier de mwa. Bien sir. Sa lepok la, me apre sa, kan mo'nn koud, apre kan mo papa pa'nn al kolez, me mo ti'nn anvi aprann koud. Me papa sever, pa gagn sorti. Kan papa al travay, be ti ena enn vwazinn, dir koumsa pe rod enn dimoun pou fer rabat. Me a se moman la, mo'nn sove, toulezour mo'nn sove. Pandan 1 an, mo'nn sove, mo'nn al koumsi koud kot sa madam la. Me nou ti deza konn bann orer, koumsi bann ler plito. Mo papa sorti travay, lerla mo vini. Me parfwa, si mo papa sorti travay avan, mo frer lakaz, lerla li'nn bizin vini, vinn sers mwa. Me kan li'nn vinn sers mwa, lerla bizin fer mwa dir koumsa, mo'nn al laboutik, kan papa rode kot mo ete, dir mo non, mo'nn al laboutik, inn al aste gro biskwi pou bwar dite. Me mo papa dir, be tro tarde pou inn al aste gro biskwi la. Konpran? Ti ase enn tipe lwin. Sever osi, wi, ti bien sever, me apre, kan li'nn kone mo pe koud koud, apre li'nn kone koumsa. Me deza 1 an fini ekoule, me kan madam la, li'nn ouver so latelie, li'nn bizin mwa a plin tan. Me kan li'nn bizin mwa a plin tan, mo'nn vinn demande. Kan demande, pa'nn oule, pa'nn aksepte. Ah bon? Wi, pa'nn aksepte mem, me mo mama nek inn pran inisiativ, mo frer inn soutenir mwa. Lerla mo'nn al koud kot sa madam la. Me vwala, mo'nn koud, mo'nn kot sa madam la, mo'nn koud, me mem kot mo'nn kot madam la, a laz 16 an, mo'nn koumans koud pou bann, kan zot, bann dimoun trouv mwa met mo linz. Lerla, se moman la, mo'nn koumans koud pou bann klian. Apre, madam la dir mwa, li tann dir mo pe koud. Apre, letan li'nn al kone, li ti bien zanti. An pasan, mo kapav dir enn ti koukou Marinella. San li, mo pa ti pou la. Li'nn kone, dir mwa, to pli konn koud ki mwa tou. Konpran? Me sinon, vwala enpe mo listwar. Eben, e depi se zour ziska mintnan, to kontigne koud? Wi, wi, touzour mo kontigne koud, touzour amenn mo konba dan lakoutir e met an valer sirtou bann rond, mo fer pou bann rond, mo fer pou misie, pou bann ves, pantalon, pou misie, tousala mo fer. Me avek le travay, avek ta fiy, eski to ena letan pou okip twa? Pour et fran, non, pa ditou. Mo ena boukou letan a done pou lezot osi, me pou mwa, non. Se vre. Mwa, mo pas an dernie toultan. Me ma fiy, defwa, dir mwa, "Me mama, to bizin regard twa." Me zame mo pa ena letan pou mwa. Alors, ben, justement, donc, nou ena enn petite surprise pour Méline. Ce sera son cadeau de Noël, mais aussi ce cadeau d'anniversaire, parce que c'était son anniversaire hier. Donc, ce sera ce cadeau de Noël et son cadeau d'anniversaire lui permettent d'avoir du temps pour elle. Et c'est pour tout de suite. Nou swiv aster. Alors, en tout cas, Méline, moi, j'ai une grande surprise pour toi, vu que tu n'as pas le temps pour toi. On a voulu te faire plaisir aujourd'hui. Ce sera ton cadeau de Noël et également pour ton anniversaire ki fek pase. Bon, pou prezant twa justement Eliette. Eliette qui nous accompagne à chaque relooking, ki mo sir ki to kone. Eh ben, elle est une professionnelle en la matière. Li pou chouchout twa avec toute son équipe. Je vais te laisser entre les mains d'Eliette, justement. Alor, Méline, kouma ou'nn trouv ou apre ou'nn et relooké par mwa e makiyez? Kouma ou resanti ou apre ou bann swin intansif se nou? Be, mo santi mwa bien leze e mo seve bien soup, mo bien satisfe, sirtou makiyaz, pa pena bann tas ki aparet sou lapo, me sinon, mo dir ou mersi boukou pou relooking. Pandan lemwa de desam, sa lale la, li transforme. Enn lale transforme, kolore. Ou remarke ki ou santi ki desam li deza devan laport. Ver ek kouler rouz, zot kourtize, zot melanze, ek akote mwa, enn dimoun ki'nn transforme par bann koudmin, le konsey de Karine e, biensir, lame mazik de Eliette. Alor, kouma sete le shooting zordi? Ben, le shooting, c'était très super, j'ai bien aimé. Je n'attendais pas. Alor, enn madam ki'nn transforme, enn kou nou dekouver seki ou ena, sa kote feminin la, avek ou remonte. Alor, kouma sa ete marse, kadans, kadanse, fer poz, kouma nou dir, kas poz? Ben, mo'nn trouv sa bien, parski deza ki mo dan le domenn de la mod, me mo'nn bien kontan. Toultan ki mo ed lezot pou fer sa, me zordi mo'nn retrouv mwa ladan mwa. Mwa desam, flanbwayan, ozordi se ou ki, anou dir, ki anflam nou lemision. Alor, ti inpe dir sa shooting foto la, non? Non, pa ditou. Pa ti dir. Nou pa'nn tro sever. Non, pa vreman, non, pa ditou, pa'nn sever. Me sete bien, se bien. Ou al trouv bann foto? Wi, biensir. Alor, zordi, pou sa seans la, mo pa ti tousel, ti ena enn zoli lekip, ena Baga, ena osi mo flaser, zordi, Norbert Minerve, ki ena lalimier, avek, biensir, sa kad ki extraordiner, sirtou pandan period desam. Ou kone sa lale la, se enn lale ou res dan banbou, se enn lale ki ou pa kapav rate pandan desam. Wi, se vre, mo ti reve yer, kom sete mo laniverser, mo ti reve vinn fer foto la, me gramatin, Karine inn telefonn mwa pou vinn fer sa, me sete enn gran sirpriz pou mwa. Bon aniverser! Wi, mersi boukou. Alor, si ou pe pas par la pandan period desam e ki lanvi pran ou, pa ezite, pas dan lale, aster par sans, koinsidans, ou kapav mem gagn bann zanfan ki pas par deryer ek zot bisiklet, ek zordi, le kameramenn, lartis di zour, n'est autre que Naïm, enn artis. Alor, nou al get sa bann zimaz ansam, e Karine Jean, biensir, zordi, finn resplandisan kom touzour. Et voilà, nous sommes déjà à la fin de notre émission. Mo espere ki zot inn apresie. Zot inn fer la rankont de Méline. Elle a adoré sa journée. L'équipe d'Eliette Coiffure inn met li alez, donc les cheveux, le make-up, elle était belle comme tout, ainsi qu'avec so bann photoshoot avec Candy Mangra. C'est vraiment fantastique. Et à la voir, elle est toute belle comme une reine. Donc c'était notre émission spéciale à faire plaisir, à donner ce sourire à une femme battante pour la Noël. Pour ma part, mo donn zot randevou la semaine prochaine pour une autre émission Lavi Zoli en XXL. Joyeux Noël!